Apha kulo mzekelo ke sixelelwe ukuba u-triangle ACE yi-isosceles, into ethetha ukuthi icala u-AC no-CE alingana twatsa na. Futhi enye into esiyaziyo, siyayazi ukuba iikona zethu eziphaa ezantsi okanye iikona zethu ezikwi-base nazo zilingana twatsa na. Ikona yethu engu-A iyalingana nekona yethu engubani? Engu-E. Ii-angles zethu kuthiwa zitheni? Zi-congruent ngamanye amagama. Xa sele siyazi ke ngoku loo nto, siyithatha phi? Kule nto yoba kuthiwe le triangle yintoni? Yi-isosceles qha. Ngoku loo nto isenzela umsebenzi lula. Enye into esiyixeleleyo yinto yokuba u-CG umgama wakhe ngu-24, saphinde saxelelwa ukuba u-DF uyalingana no-BH. U-DF uyalingana no-BH ncikhwana, into ethetha ukuthi ngamanye amagama ba-congruent. Enye into esiyixelelweyo kukuba umgama ka-GF yena ngu-12. Umgama ka-GF lo ulapha emazantsi ngu-12. Saphinda saxelelwa into yokugqibela, into yokuba umgama ka-FE yena ngubani? Ngu-6. Umgama ka-FE nankuya engu-6 phaa emazantsi. Ke ngoku uthi umbuzo ukuba masikhangele i-area, masifumane i-area kabani? Ka-CBHFD. I-area ka-CBHFD. I-area yintoni ke? Si-space okanye ngumgama okanye umda olapha ngaphakathi phi kulo mzobo wethu unemigca exwesileyo ngaphakathi. Thina sifuna esa space okanye la area ipha ngaphakathi kuka-CBHFD. Loo nto singayenza njani ke? Kuba kudala sithetha nge-similarity, into ethetha ukuthi singakwazi ufumana la macala singawanikwanga ngokujonga kwezi triangles, ngoba siye ngatsho ukuba u-triangle CGE usimilar ku-triangle DFE ngenxa yantoni? Siphinde sithi usimila ngenxa yento yoba zombini zii-right angle triangles, ziphinde futhi iikona zazo zithini? Zilingane twatsa na. Into ethetha ukuthi apha sinee-triangles ezitheni? Ezisimilar. Sithi u-triangle ABH usimilar ku-triangle ACG, yena u-triangle CGE abe similar ku-triangle DFE. Into esezikuyenza ke ngoku, siyabona apha ukuba siwaxelelwa amacala ethu kunye nee-angles zethu. Apha siyabona ikona yethu engu-E ilingana ncikhwana kwezi triangles zimbini ku-DFE, iphinde ilingane ibe kwayikona enye ka-triangle bani? Ka-triangle CGE. Ke ngoku xa sesiyazi loo nto, enye into besisiyixelela uba zombini ezi triangles zii-right angle triangles, singakwazi ukuthi zisimilar ngenxa yoba sinee-angles esimbini esizaziyo ezitheni? Two corresponding angles ezitheni? Ezi-congruent kuzo zoyi-2 ii-triangles zethu. Singatsho sithi ke ngoku u-triangle CGE usimilar ku-triangle DFE ngenxa yantoni? Ka-angle angle. La angle angle usuka phi ke? Kwezaa triangle, kwezaa angles zethu sithe zitheni? Zi-congruent okanye zilingana ncikhwana. Enye into ke ngoku esiza kuyenza, le nto isivulela undlela lula ukuba sithini? Sikwazi singakwazi ukuthi ii-ratios zantoni? Zamacala ezi-triangle ethu ze-corresponding sides zilingana ncikhwana. Ii-ratios amacala atheni? Angqameneneyo okanye ame ndaweni nye ziyalingana ncikhwana. Into ethetha ukuthi i-ratio ephakathi ka-DF no-CG ongu-24 iyalingana ne-ratio ephakathi kuka-F no-GE ongubani? Ongu-18. Into ethetha ukuthi ke ngoku siyayazi ukuba singakwazi ukufumana ubani? U-DF. U-6 over 18 uyafana no-1 owahlulahlulwe ngabani? Ngo-3. Into esizoyenza ke ngoku, sizophindaphinda amacala ethu omabini ngo-3, siphinde siphindaphinda amacala ethu omabini ngo-24, sitsho sifumane ubani? U-3 DF. Olingana or equal to bani? To 24. Xa sele ke ngoku zininzi iindlela ebesinokwenza ngayo le nto. Uba besithanda, besinosuke sohlula siphindaphinde omabini la macala ngo-24 qha, iphele ibali, sitsho sifumane u-DF ongubani? Ongu-24 owahlulahlulwe ngabani? Ngo-3, olingana nabani? No-8. Into ethetha ukuthi u-DF wethu ngu-8. Xa sesimfumene u-DF, besixelele uba u-DF ulingana ncikhwanani nabani? No-BH. Into ethetha ukuthi no-BH ngubani? Ngu-8. Siyabona ke ngoku apha into engummangaliso uba iikona zethu, utriangle ABH notriangle DFE, banekona eyi-1 elingana ncikhwana, futhi banecala eli nenye, banekona ezimbini okanye ii-angles ezimbini ezilingana ncikhwana, futhi necala elinye elilinganayo. Into ethethwa ukuthi singathi ezi triangles zi-congruent, ngamanye amagama ziyafana ncikhwana okanye ziyalingana ncikhwana, ngenxa yento yoba siyayazi phana ukuze sibone ukuba into ii-triangles zi-congruent okanye zilingana ncikhwana, funeka iikona ezimbini zilingane, futhi kubekho necala elinye elitheni? Elilinganayo. Apha siyinikiwe ke loo nto, kuthiwe u-BH nabani? No u-BH no-DF bayalingana twatsana. Singatsho ukuba sithi ezi triangles zitheni? Zi-congruent. Ngamanye amagama sizothi xa sesiyibhala phantsi loo nto, utriangle AHB u-congruent okanye ulingana ncikhwana nabani? Notriangle EFD, ngenxa yengcebiso okanye umthetho wokubona ii-triangles ezi-congruent, ingcebiso ethi AAS. Kaloku kuthiwe ubana ngaba une-angles ezimbini ezilingana ncikhwana necala elinye elilingana ncikhwana kuzo zombini ii-triangles, zitheni? Kuthiwa zitheni? Zi-congruent. Okay, sigqibile ke ngoku. Ukuba sithe ezi triangles zi-congruent, singatsho ukuba u-FE mos siyamazi phaa kwi-triangle DFE. Into ethetha ukuthi siyamazi no-AH kwelaa cala, kule triangle yethu incinci iphi ingasekhohlo, ukuba naye ngu-6, ngenxa yoba simnikiwe kulaa triangle yethu incinci iphi ingasekunene, kwathiwa ngu-6. Ngoku sishiyekelwe sisikhewu esincinci esingubani? Singu-HG. Singayazi uba singarhalela ukuthi esi sikhewu naso ngu-12, kodwa ke asifuni kwenza nje into zamaqashelo, funeka siyibonakalisile loo nto. Ngoku into esizoyenza, sizophinde sisebenzise i-similarity ukwenzela uba sithe kaloku ezi triangles zimbini, u-ABH no-triangle ACG, basimilar, into ethetha ukuthi ii-ratio zee-corresponding sides zitheni? Zizolingana twatsana. Ii-ratio zee-corresponding sides zizolingana twatsana. Kaloku ezi triangles sithe zisimilar ngenxa yoba zombini zii-right angle triangles, futhi zinekona enye engubani? Engu-A, into ethetha ukuthi iyalingana macala. Ngoku ke ngoku xa sesiyazi loo nto, singatsho sibhale phantsi sithi utriangle AHB usimilar kutriangle bani? Funeke siyinoniphele ke indlela yethu esibeka ngayo onobumba. Sizoqala ngabani? Ngo-A, ngenxa yoba nakuleya i-triangle incinci besiqale ngo-A, ikona yethu leyana ingasekhohlo. Sawuthi utriangle AHB usimilar kutriangle AGC. Xa sele ke ngoku siyazi loo nto, sizotsho sisebenzise ii-ratios zethu ke ngoku ukufumana icala lethu AG eli singalaziyo. I-ratio ephakathi kuka-BH no-CD funeke ilingane ne-ratio ephakathi kuka-AH no-AG. U-BH yena ngu-8, u-CG ngubani? Ngu-24. Sesiyazi ke ngoku ukuba yena u-AH ngu-6, u-AG ngulo sitheni? Singamaziyo. U-AG asimazi. U-8 umahlulehlule ngo-24 iyafana ukuba ngubani? Ngu-1 owahlulehlulwe ngo-3. Into ethetha ukuthi ke ngoku u-AG yena. Xa si-cross multiplier sizofumana u-AG ongubani? Ongu-6 ophindaphindwe kathathu. U-6 ophindaphindwe kathathu ngubani? Ngu-18. Sitsho simfumane u-AG ongubani? Ongu-18. Ngoku xa sifumane u-AG ongu-18 singakwazi ufumana ubani? u-HG. Ngosuke sithini? Sithabathe u-6 kule 18, sitsho shiyeke no-12. Okay, siyabona ke ngoku ukuba ezi triangles zimbini ziyalingana, u-ACG no-triangle CGE. Ukuba besiqaqadishele besizoyifumana right loo nto. Kodwa ke ngoku into esizokwazi ukuyenza, siyabona ukuba siyamfumana umgama wantoni? Webheyisi yethu okanye walo mgca weli cala lethu lilapha le triangle ihleli ngalo. Siyifumana ingubani? Ingu-36. Xa sesifumene ke ngoku lo mgama, singakwazi ucalculate okanye ukubala i-area yale triangle u-ACE ngokuthi u-half base umphindaphinde ngabani? Ngaba u-half base, into ethetha ukuthi u-half umphindaphinde ngo-36, uphindaphinde ngo-24, uzotsho ufumane bani? U-36 umahlule ngo-2, ufumana u-18. Ugqiba uthi ke ngoku u-18 umphindaphinde ngo-24, sihambe siyoyibala phaa phezulu loo nto. U-18 umphindaphinde ngo-24 bakunika bani? U-4 umphindaphinde ngo-8 bakunika u-32. Uze ke ngoku uphinde uthi u-4 umphindaphinde ngo-1 unika u-4, wongeze laa 3 ufumane u-7. Wandule ke ngoku ukuthi u-2 umphindaphinde ngo-8 ufumana u-16, ubhala u-6 wakho. Uphinde u-2 umphindaphinde ngabani? Ngo-1, ufumana u-2, wongeze laa 1 ebeshiyeke ku-16, utsho ube no-3, ube no-360. Songeze ke ngoku u-72 ku-360, sitsho sifumane bani? U-432. Ngoku ke ngoku siyifumene i-area yantoni? Ka-ACE yangu-432. Kodwa thina asifuni i-area ka-ACE, sifuna i-area ka-CBHD. Funeke sithabathe ke ngoku i-area yezi triangles zethu zincinci ziphaa ekugqibeleni, i-area ka-ABH neka-CD gxebe neka-DFE, ukuze sifumane le area siyifunayo. I-area ka-DFE ngubani ke? Ngu-6 umahlulahlule ngo-2 umphindaphinde ngabani? Ngo-8. U-6 umahlule ngo-2 ngubani? Ngu-3. Umphindaphinde ngo-8 ngu-24. Ngoku siyifumene ke ngoku i-area yezintoni? Yezi triangles zimbini engu-48, ngoba u-24 umphindaphinde kabini ngu-48. Sizotsho sithi u-432 uthabathe u-48 ufumana bani? Ufumana u-384, ngoba kaloku sizothabatha u-30, sizosusa laa 32 wonke qala, ukuze ke ngoku inani elishiyekileyo phana kulaa 48, xa sele kumke u-32, siphinde silithabathe ku-400, sitsho sishiyeke nabani? No-384. Siyifumene ke ngoku intoni? I-area yantoni? Yeli cala besilifuna, i-area kabani? Ka-CBHD. Sitsho sigqibe. Enkosi. Siyabona ke ngoku kulula njani ukucalculate okanye ukubala intoni? Ii-areas zethu.